posachedwapa tikuonesani nkhani zimene zawerengedwa lero lino pa wireless ya Kanema ya Times, ndipo owerenga nkhani zimenezi lero pa 6 May 2025 ndi Brian Banda. Takhalani pompo ndipo tamveserani mwachidwi. Nthawi ya nkhani mwa tsatanetsatane madzulo ano kuchokera kuno ku Kanema wanu wa Times, ndipo madzulo ano muli ndi ine Brian Banda. Koma poyamba pa nkhanizi na imitu yake. Mavenda kumzuzu auza mtsogoleri wa dziko lino kuti akonze zotsamwitsa pa ntchito za malonda. Akatswiri pa za migodi akukambirana za mmene angatukulire ntchito za migodi. Ndipo mu nkhani zina mdzulo buno bungwe la maiko aku Ulaya ndi apolisi atsindika kufunika kwa chisankho cha mtendere. Ndipo tili ndi nkhani zimenezi kuphatikizanso zina ngati mungathe madzulo ano tikhale limodzi. Ndipo nazi nkhanizi bwino lomwe. Mavenda kumzuzu achita zionetsero ndi kupereka kalata ya madandaulo 10 kuuza mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera kuti athane ndi mavuto omwe akusokoneza ntchito zawo za malonda mdziko muno. Akuimba nyimbo zawo zonyazitsa boma. Iwo apereka sabata imodzi ku boma kuti ngati silichitapo kanthu atseka sitolo za anthu akunja omwe akuti alanda mabizinesi a Malawi. Kuchokera ku mzuzu nayo mtolankhani wathu Sam Kalimira. Madandaulo Mavenda ndi akuti anthu akunja akumachita mabizinesi ang'onoang'ono moti adzodetsa katundu wawo kwa mavenda kuti azigulitsa mmodzimmodzi. Mavenda awa akudandaulanso kunena kuti akakauda katundu kuchokera kunja kudutsa ukaronga kufika mu mzinda wa Mzuzu akumafunsidwanso ndalama zina zapadera kuchokera ku MRA ngakhale alipira kale msonkho. Komanso akuti apolisi apa msewu akumachuluka kwambiri m'misewu mu mzindawu. Anthu ochita malonda awa adandaulanso kunena kuti akumatenga nthawi yayitali kuti apeze mwayi wangongole ku bungwe la NIF. Alexander Sikwese ndi wapampando wa Mavenda kumzuzu. Mukapita pa Tanzania hapa simukampeza wina aliyese olo mwenye mu China au kulisa msite aliyose ali ku Dar es Salaam koka kumeneso amaodesaso ndiye anamba kuphwanya ndi aphungwaja ngati fe tingaphwanya tikungowonjezera koma sitikuwuza kusatira malamulo amene akufunikawo ndiye fe sitikuopa tizaseka ndithu. Nene matinani koloko mmawa ngakhale kunali mvula komanso kumazizira, mavenda ochuluka omwe ambiri anavala zovala zakuda anakhamukira kuzigwagwa kumene ali malo oyambira zionetsero. Sitolo mu mzinda wa Mzuzu zinali zotseka kamba kufuna kupereka ulemu ku zionetserozi komanso ena kuopa kuti angabedwe katundu. Apolisi ochuluka komanso asilikali a MDF anali paliponse mu mzindawu, ndipo wena anakhazika malo ovuta mchengero kuti apereke chitetezo chokhwima. Kwa maola okwana asanu misewu yopita kukaronga, kuchitipa, kulumphi, kunkhatabe simapitikanso kamba kuti anthu ochita zionetsero anadzadza. Nacho chipata chapachipatala cha Mzuzu anachitseka ndipo anthu ambiri ogwira ntchito ndi wena sanagwire ntchito konse. Chinthu china chochititsa tsembe ndi choti anthu ochita zionetserowa ananyamula bokosi lomwe analikuta nsalu ya chipani cha Kongresi ndipo anachita izi posonyeza kudandaula kwawo. Komanso akuyenda amazula mpendera za chipani cha Kongresi zomwe zili m'misewu. Mavendawa kenaka amayenda pang'ono kukafika ku maofesi a bwana mkubwa kumpoto komwe la mzimba, ndipo anapereka kalata yawo kwa ayimira boma a Godwell Kalimanjira omwe anena kuti kalatayi ikafika ku malo oyenera. Pali madandaulo ena amene akufunika long term komano sizikutanthauza kuti sayankhidwa, ayankhidwa. Amene akufunika long term apanga nawo engage committee yakunsika kuti awauze kuti izizi tazimvera tipanga ABCD. Poyankhula ndi Times, nduna ya zamalonda a Vitumiko Mumba anati mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera anena kale kuti boma lithana ndi mavutowa mwina m'miyezi yokwana 3 kapena 4. Amumba anati Chakwera adauza kuloona za malamulo ku boma kuna kuti akonze ndondomeko yabwino yokhudza mmene angathetsere mavuto a mavenda.
naye mneneri wa boma Moses Kunkuyu anati boma likuzindikira ndithu kwena kuti mavenda amagwiritsidwa yayikulu pa chitukuko cha dziko lino kamba ka ntchito za malonda zomwe amachita. Koma Kunkuyu anena kuti mitengo ya zinthu yomwe yakwera pa dziko lonse yasokoneza kuchuma cha dziko lino, ndipo izi akuti boma likukonza. Zionetsero zonga izi zidachitikanso ku Zomba, ku Blantyre komanso ku Lilongwe. Akuluakulu a boma motsogozedwa ndi nthambi ya Presidential Delivery Unit PDU akukumana ndi akatswiri komanso makampani za migodi kuti apeze mayankho pa zomwe zikuchedwetsa ntchito za migodi. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Amaiko Usi ndiye mwana atsekulira zokambirana ku Lilongwe, ndipo wati nthawi yomangokambirana inapita, pano anthu akufuna kupeza phindu kuchokera ku miyala ya mtengo wapatali. Nduna yoona za migodi Ken Zikhali Ng'oma wati pomatha miyezi 6 Amalawi aona kusintha. Zambiri mu ripoti walemba ndi Kingsley Jasi. Ano Amalawi ayambe kupindula ku ntchito za migodi, koma nduna yoona za migodi Ken Zikhali Ng'oma anati pali zokhoma zochuluka zomwe zakhala zikuchedwetsa ntchito za migodi, ndipo boma likuchilimika pothana ndi mavutowa. Iwo anati pakamatha miyezi 6 dziko lino likhala litayamba kuona phindu la miyala. Kufuna tionetsetse kuti tisiye zokumangoyankhula za maini koma tiyambe kulandira ndalama, tisinthe dziko lino likhale dziko la ndalama, osati dziko longokamba kumangoyankhula kumalemba chizungu chabwino chapamwamba. Ayi, tifuna tiziziona ndalama zikuzungulira malo muno, tisinthe umoyo wanu. Ndiye kuteroko tikukumana kuti mabungwe onse akuluakulu under PDU imene chokera office ya president ndi cabinet tipeze kuti chani chimene timatifuta. Kazembe wa dziko la Britain Fiona Rich anati dziko lawo lili ndi chidwi kwambiri pa nkhani za migodi mdziko muno, potengera kuti dzikolo komanso maiko ena ambiri tsopano akufuna kumapanga magetsi posaononga chilengedwe, zomwe zingatheke ndi miyala yomwe dziko lino lili nalo. Nthambi ya PDU yakhala ikugwira ntchito yothana ndi mavuto omwe akuchitika pochedwetsa ntchito za migodi, ndipo kudzera ku ntchitoyi boma lasayina mapangano angapo ndi makampani ofukula miyala kuti akhazikitse ntchito zawo mdziko muno. Bungwe la mgwirizano wa maiko aku Ulaya lati bungweli litumiza gulu la akatswiri odzaunika momwe ndondomeko za chisankho cha chaka chino zikuyendera. Kazembe wa bungweli kuno ku Malawi Aaron Steinberg wanena izi pa mkumano umene anali nawo ndi atolankhani mu mzinda wa Lilongwe. Kumeneko kudapita mtolankhani wathu Pemphero Malimba. Steinberg anati gululi limene kuyembekezera kufika mdziko muno posachedwapa lidzakhazikika poonetsetsa kuti ndondomeko za chisankho zikuchitika poyera komanso zikukhudza onse okhudzidwa pa nkhani za chisankho. Cholinga cha ntchitoyi sichofuna kudziwa kuti zotsatira ndi zovomerezeka kapena ayi, koma kuti tione kuti ndondomeko za chisankho zimayenda bwanji polingalira kuti zinali zokhudza onse komanso ngati zimachitikira poyera. Kumbali inayo anapempha kuti ndikofunika kuti boma liwunikenso ndondomeko zimene zikuyendetsa ntchito za ulimi, zokopa alendo komanso za migodi pofuna kulimbikitsa anthu odzachita bizinesi mdziko muno. Mwambo unachitika pofuna kufotokozera atolankhani za Europe Day imene ichitike lachisanu likubwerali. Mkulu wa polisi Melin Yolam wapempha Malawi kugwirana manja ndi kupempherera dziko lino pomwe likukonzekera chisankho. Mapempherowa anakonzedwa ndi apolisi kuti apemphere kwa Mulungu kuti ateteze poyankhula pamwambo wa mapemphero omwe apolisi anakonza. Yolam ati ngakhale kuti okhwimitsa chitetezowa ali ndi udindo woonetsetsa kuti chisankhochi chidzayenda bwino, ndi Mulungu yekha yemwe ali ndi mphamvu zoyendetsa bwino chisankhochi. Mapempherowa anakonzedwa ndi apolisi kuti apemphere kwa Mulungu kuti ateteze dziko la Malawi pa nthawi ya zisankho komanso zisankho zikadzatha. Pamene anthu amakhala kalikili kupempherera
bwino ife aini yake tisakhale chete tiyambe ifeyo aini yake kuzipempherera ife tokha komanso ndi kupempherera ntchito yathu kuti pa chisankho chathu pa senta ya chisankho pali chitetezo. Mkulu woona za umoyo wa uzimu ku polisi Stephen Likhucha apempha polisi kuti atsogoze mulungu pomwe akupita kukagwira ntchito yawo yoteteza zisankho. Iye munthu amene amakhala ndi mtima wabwino amafunira zake zabwino choncho tonse titakhala kuti tikumopa mulungu tikumopa chauta munjira zosiyanasiyana ndiye kuti chisankho chimene chikubwera chizakhala kufunira zabwino palibenso wina kusungira makataputi kapena malegeni kapena miyala kapena mikondo kuna kuti zikakhala zavuta ndi panga zakuti zimene zizakhalapo timene tikufuna ife apolisi ntiona kuti tiyike mulungu patsogolo kuti chisankho chimenechi chiyende mwamtendere komanso chiyende chikhalenso moyenerera mabwino. Mapempherowa anatsogozedwa ndi mawu a m'Baibulo ochokera pa Masalimo 20 verse 7. Bungwe la ADMAC latumiza thonje la matani 123,357 ku dziko la Switzerland imwe walimidwa mu nyengo ya 2024 kufika mu 2025. Mkulu wa Ngabu Jinere Alavmo Mwamtisi wanena izi pachiwiri mboma la Chikwawa. Thomas Kajere akusimba zambiri. Amwantisi ati izi zikudza kutsatira kutumizidwa kwa thonje wina wokwana matani 443,113 amchaka cha 2023-2024 zomwe pamodzi zabweretsa ndalama pafupifupi $800,000. Iwo ati pali ubale wabwino ndi alimi zomwe zapangitsa kuti thonje lawo lonse aligule. Iwo ati thonje lili ndi msika kunja ndipo ngati dziko sitikufikira mulingo omwe ukufunikawo. Maiko alipo ambiri ndithu amene ali ndi chidwi chogula thonje.